sur l'art. L'art ne saurait souffrir de verrou ni de chaîne. Il brise tout lien qui l'entrave ou le gêne. Il prend pour lui le ciel, le temps, l'immensité. Il ne met sous sa dent qu'un pain de liberté. Au théâtre, surtout, il veut son coude à l'aise, pour y pétrir les mœurs comme on pétrit la glaise, pour y jeter l'aumône au roi, ses courtisans, un peu de gloire aux bons, du sarcasme brûlant, aux méchants, qu'il flétrit, qu'il traîne sur la clé, à la postérité, perpétuant leur plaie. L'art, seconde nature, infini créateur, des choses des cibards irrénovateurs, s'en va se gorgeant d'or et prenant pour package l'univers et ses dieux. C'est un lion sans cage, ni cornac. C'est un fils du désert indompté, courant, caracolant parmi l'humanité, l'humanité qui suit avec un respect rare les vestiges, les pas de sa marche bizarre. L'art vrai, sur tous les flots toujours, vogue en aval. Il est jaloux, tyran, et n'a point de rival. Il est jaloux, tyran, et veut alors qu'on l'aime seul, entier, qu'on se vende soi-même à lui seul, corps et âme, ainsi qu'à Belzébuth, un sorcier vend sa vie ou la donne en tribut. En sa cour, point de cœur faible et domestique. Il ne faut à ses pieds qu'un mignon fanatique, sans peur, sans tempérance, et ne reculant pas devant les noirs affronts ni devant les trépas. Si vous choisissez l'art, repoussez loin le monde. À l'art tous nos pensées, point de commerce immonde, car il se fait de lin, et ses pieds enjontés, quand on les traîne en ville, en reviennent crottés. Ainsi, depuis longtemps par le rêve bercé, mon âme ressassait cette grande pensée, et je faisais par Dieu le plus beau jurement d'être à l'art pour jamais, d'être lui seulement, quand soudain j'entendis la voix douce et plaintive d'une femme et le bruit d'une marche furtive.